يا عبد الله، ويا أيها المسلم، Alla kome silame, والله أنصت إلي، إنها نصيحة كذلك موعظة مؤثرة إليه. Noxon xulla ko waro kabande betete ken katanga. إني لكم ناصح أمين. Wallahi, noxon xulla ko ndani. O noxon xulla no a kadanga duntina ko silame. O ga ga mulla keni, o ga ro jonko ya gayi, o ga ri fursa mutuna kina gayi, lillahi, Alla jati xane maxa, wallahi. O na mudu Alla maxa. Gollu kunya لابتغاء وجهه, a jate bane xanne, aya so mure bane xanne maxa. Wallahi, o na Alla murti gamu koy. O ni Alla murti noxon xulla, o ni Alla murti kaban xanu koy. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Ku xannu ŋa, ku digame na besu, ku digame, ku xannu ibn ga besu ku ŋa. Serbe nu ga xirni ti Alla, Alla jate xanne maxa. ومن أحسن قولا، ومن أفضل قولا ممن دعا, dinanta kebe, دعا إلى الله. A gango di kati Alla, Alla. Na soron xiri kati Alla, na soron kabandi ti Alla, na soron noxon xulla ko ni haqilen xanni ti Alla. Ku xannu ibe digame ga besu, ku xannu ibe ga besu ŋa. A gana ti Alla anti yey. Alla ɲange ŋa Alla jati xanne maxa, o ga gango ne kebe na ɲa tanki xalle maxa, o maxa ɲa soroy. Anke ŋa Alla, a ɲa so mure. An na ɲa o da na wa bertu hoy, o ren ben na ɲa o da tuware, na ɲa o da ɲimisi wasoy, na ɲa o da ŋa xeeri, na ɲa o da ŋa nemay, a janna, a ɲa ro woro a janna roy sababu ŋa. Ku be ga tirinkana, an na ɲi da ŋeni gelli, a janna roy sababu ŋa, an na ɲi da gelli, baka imben torana, gelli ben kisenga. Tirinkana no, أيها المستمعون, o nda gayi. Kabanda xanu ku be kata ku me kenu wuro. Yani, gundo no bange, a ga kata ku me في بعيد وقريب. No gulate no tintewo. O Alla ɲaga na kabanda xanu ku ga tirinkana, yela ga ngole te ga ɲaga da ŋa jana muso, na ga kis baka imbe. Ngen tantu me wallahi. Ka me wallahi nan xanu ti kabanda xanne. Ni Alla ɲaga na ɲanda ŋa, a tirinkande ke ɲanda ŋa. An ga ho kama kebe ga ma ɲa na warate. An ga nti ho kama an ga ntetu. A na ɲanda ŋa sawa na ken ngole beri ken ŋa an kiɲana kata jande. Wana an gongo baka ho ŋa ho kebe ŋa de beri na ga an kis baka imbe ŋa wallahi. An go a ɲaxare wo. Lenki diga men kanka kamma. Ya ahbab, xannan. Kenniya. Faren tora عليه الصلاة والسلام نبي الأمة. A ti المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. A ti, hadamaren me ni me kafalle ma dina kama. Ay, mbarani. An be gintu. An ŋe duntu Alla. An ŋe rin xanu tike. Ŋa Alla ɲagana, gellinjo Alla na ga linge ɲagari. Ŋa golle kena ga gemme Alla ya, a ga ɲa ti Alla xanne ma, an ŋe rin xana kamma Alla ga no xanu. A ga gana me xanu ti Alla. Wallahi, Alla watini mere kanda ŋeni. Iglu ku soroyli xanu, yiri ke xanu. I leme xanni ke xanne maxa. I ri ke Alla xanu. I dunŋe ti ke, wa i lirme xanu ti ke xanne maxa. N xari xanu. Alla ga nan xanu, nan kisi baka, na lo na janna. Alla xanu ni ke. Alla ga nan xanu, na wurin kubare he, na ɲigande, na mininde, na mpetu wata heti, na kesu he quoi. Alla ga nan xanu ta, garan mullata, na londine maɲari, ke na janna, nan kisi baka yimbe ŋa. O kuna Alla xanu murro kay. O ga, o na Alla mulla. Wa no kisi baka yimbe ŋa no na janna. O kuna ke mulla. O kuna ke mulla. Wa komeni me kapale ma dina kamma. Faren ta kana fayinde ya katunga kebe suwalini. Awa kenya kapale ma. Man tusahib. Ani ko kapale ma kono. Kebe kapale ma kono duna maxa kempe kenga de. A kambu. Kebe kapale ma kono duna maxa kempe kenga de. Ɲa ya me. Nga andile kere na kutini. Duna ga laki a kutina. Nga وما كان لله عز وجل، للرحمن، للرحيم، للمالك، المالك الملك، خالق الخلق من تراب. Xane be ga ti ke xanne maxa, wallahi, ittasala. To kine. Ko yubarak, a berekene. ويبقى, awa toxo, إلى الأبد. Ma bada bada. Kebe ya talla ganima. Nka وما كان لغير الله، لدنيا، لهذه الحياة، والله، والله، والله انقطع وانفصل، والله. Kebe ga ya dunayi, ke duna jati xanne ma, ke bire jati xanne ma, kutiniya, hatan pancina, wala meriya, antina gama me maxanna. Gal duna yere. Wa keman kota nka xalle ken na murake. A ga me xonno. Nda me xonno, gira ɲogo gira ɲaxare. A kumbenu, a ga geta kumbe xannu ti Alle, tongu ga nteri, xar wara de. Wallahi, a ga ma ita laxar wara. Gira ɲugo a ga kumberu gere me xanu, tongu kante xar wara. Gira ɲaxaro a ga kumberu yaxarun duru ke ta me xanu, ma ɲange ho ndinda tana ma kalle, a ga gere me xanu do kebe a ɲa ti Alla ri. Gari ɲe gana yi, ken ŋa ni dunay, xara xan raxe wara. Na me xanu na me photo publier, na me xanu na me wara profil ŋa, na me xanu na me wara TikTok ŋa, na me xanu na me toxon ca me wure, gare ɲen ken ŋa, n photo n toki, an photo ŋa, ke beti yo, an ŋa seren xanu, yani ti Alla, an ni kandana, an ni Alla killu ɲa koyene na, hata baka gali setan killu kama, xanu ni key, an na janna killu ko, an na hata baka janna killu ŋa, an na simani xanu na simana janna. O kuna xanu ti key, ken o kun ta ra bate do na bure ko, o n ta ra bate do toxoy, o n ta xa tu, o na ilateni, o na tinteni, o na kun ti xabila, o n ti jamu, o n ti tu, sara men be gani, yani dambe guma, dambe guma, o n te tu. O kura xanu ke dina ya, ke Alla mpe o ri xanu i mera, o ri xanu i mera pour qu'on kisi baka mbenga. Na illa xa na xara. O nta xa tu. Jamunu nan gaba, toxo nan gaba. Al alqabu mutakhalifa. Jamunu i nta bana. Wal asma, yani, mukhtalifa. Wa toxonu xa nta bana me. Wa hari dingira nun ti bana, illa tumbe. A ke suro ke Alla mbi xanu kata. Na xa simani kallu, na xa simani xabura, na xa simani jahannama xabar, na xa ɲaxali ti arjanna yi. Hibe ga arjanna noxondi, o ri ken masala xara. Hibe ga imbe noxo, o ri ken ko. O kunti o kundi koy, na gari, yani ke bangandi, na tonke xondi. Jamais. Ayi, o ku bire tonke kamma haro, i go kana da ya, i go loxono da ya, i go xonno da ya, i go lebu ne, o ku bire ken konne ɲa kamma, ken nan peso kura, ken ɲa xeeri kura, ke ne go lebu ne, ken ɲa ɲemene koy. I ga na da lankana, so kana kota ŋaw. I ga na da lankana, i gara goron ti soronga, kimino kan kota ke. Fare, i gari sa Allah fare alayhi salatu wassalam. I gari sahabanu ŋa. I tuma lo, ama Aisha Siddiqa, Naqiya, Taqiya, Safiya. I gari ti sukuyi. I lew, i tizi ke faru na jami Nabi Allah Musa. I ke faru ŋa dangi, menin toxo i ga ma honya kunga, i gonu keri, jamba dangari, i gonu haban ke, i gonu man keri, i gonu suwa, i gonu tontoro ke dina baten. He, o ku wa kene ke muɲini koy, loxonde ke wa muɲini, hasro ke wa muɲini, nanti an na tampe ŋuto kama no toxo moro wa ke su muɲini, nxa me wallahi, xa wallahi, Alla mbate kunti ke muɲini anda. Alla mbate, wonti ke toxo anda. Alla nkande, wonti ke toxo anda. Alla bana nka, wonti ke muɲini anda. Na muɲi ke kama, gare. O kuni bire ke ɲa kama, haru yo mene ka kutini. O tanu ka kutini ba koy. I go kutini kutunu. I ga o no go mbaka korte ɲa yi. No so no mbaka korte, o ko bire ke ŋa lankanna kama, ke ŋa lambata kama, o ku dino sanga tiga. Nga saga ndan dina nga, ama to anyi meya. Ayyuha al-ahmaq, ayyuha al-ghabi. An to anyi mey. An to anyi mey, wallahi, an to anyi mey, wallahi. Nta xa na me xanu ti Alla yi. Xan muna ga wara. A ga gere me xanu ti karsa, an geri karsa wala ne xanu. Ke dina xanne maxa, ke tuwaxu mure xanne maxa, ke wajina xanne maxa. A suro. Wallahi, ni'mal hubb, wallahi, xanu nema. Xanu be ga ɲa ti Alla nema, wallahi. Alla me raga xanu, a ga soro la xar me xanu ti Alla. An ke yugo na bugu, a ustaz. Yugo na bugu, a xare. An do ke islam, o do ke dina. Nge man xanu do tana de. An ga na kanu khashyata min al fitna, an ga na kanu nan talla nti ko na ra an ga na ko fitna ŋa, a toxo, a toxo an sono me, ga ngeri xanu ti Alla, a toxo an sono me. Maxa koni. Yaxaren koni xalle, maxa koni. Maxa ko. Ber faranti, a ga dumana be ga na me xanu, fal yukhbiru annahu yuhibbu, a ga na xibari nanti an ga mulla. Mais yaxare, an ga na kenu khashyata min al fitna, an ga na kenu fitna ŋa maxa xibari. Maxa kara nan tanga mulla, an ga na ko fitna, yaxare maɲa. Wane ya shaytan ɲaxare an jarabini, an ngeri xanu do kebe mbe maxa a bonno xaranta surono. A toxo fi sadrik, wala tubayyin, la tudhhir laha annaka tuhibbuha, annaka yani tashtaq ilayha, annaka ta'ajjabta biha, la tukhbir laha bihadha. Kuff lisanak, uskut yani. Maxa xibari nanti an ga mulla toxono. An ga ra xanu di dina ɲa toxan sonno mendi maxa alagami. An ga na ken fitna maxa kore. An xa kana ko, amma moxon to baka Allah, ken nan fitna, uban ken nan fitna. A toxan noxo. Nxa an ga na me a xe xanu, dina gume xanu, yana konaranga, ustaz, wallahi. Xaramoxo, axi, wandere me, keran xanu ti Allah, ke Allah mpi. Nge ma xara, ma toxo kita. Me ngara nga dina ke de mana, ngara nga kamana salamu ke de ma, wallahi nan xanu ti kay. Bere, Allah raga kunde ma, ku ma kunde ma, kuna de ma. Inna Allah yudafi anil ladhina amanu. Ku benu ga tongoni ti Allah, geri Allah tu, geri Allah faren tu, geri Allah tu, na Allah geri ku benu taga kuntu, Allah geri xibar nanti kalla, i geri taga, i geri wara betenge, kende be. Allah ni kunde fana, gide mana. A, kasa wala nen xaran xanu a. Bere anki Allah raga kunde ma, Allah raga kunde fa. Si o xana xa xanu. An geri kasa xanu ke xanne ma, haranga maɲa tuwana ma, maɲa xaranga na, an geri xanu Allah wan kapay. La tashuk. Maxa siga ke ko, an geri xanu do ke dina Allah wan xana. Nda xana me xanu xana gari ngar xan muna ko ngara. A ga me mulla, xar me xibara ga me mulla, a ga yugu. Maxa yare xibara nan tanga mulla, an ga kanna fitna nga an gonda, maxa fitna, an fitna ngare, an na maxa fitna to ba maxa fitna nga. A toxono nga. Kura kama an da toxon sono me Allah nan to kote. Allah ya xenna ngiri xame kebe de bere Allah ya xenna nganne kiyayi. Nganga kebe kona ranga kebe ɲana Allah ya xen tikena. Allah hajun tikeni. Angeri kan nganne ke to kebe kama Allah ya xen tikeni. Masalan, sere be gana bire hillan kapen gama. An ken fata la ne ga so xabru noxondi. Soro be ga halle tisi wona binne, wona saraka dum baga, wona misirun jaba, wona gerun jabara. Ken ni men hana. A ga n xaba yitte ke be lon, ken ŋa tawhid, la ilaha illallah. Fa'lam annahu la ilaha illallah. An ni ke ya tunu hila nanti bet kaman sintona ga tati Alla, an ni ke ya tunu bira kama, ke yitte lo li sara ŋa kala. Ke yitte ranti lo nan kala palle ŋa ma bira kama. Tawhid xoni, Alla baane ga wo. Soro benu ga geru be jabana, misirun jabana, xalisu xoren toxo, ŋa na kara, ŋa na kesigini palle. An ga ɲi bire nani Alla betu, an ga ɲi bire nani Alla bana. A ilahu ma'a Allah. A ilahu ma'a Allah. Wo xa beti be kapa Allah subhanahu wa ta'ala. Beti ho tana be ga kapa Allah. Atanu a. Ha? أجعل الآلهة إلها واحدا؟ إن هذا لشيء عجيب. Betanan cu, i ri ken ɲa ko Alla farina. O tuma na, Alla nun cu, yani, o ni kun, o ni ken cu ɲa, o ni a su ɲa na Alla baane ɲa, o ni Alla baane ke bata. Maka kahirun ka ko ke ɲa wo. Gelli kira da hete nde beri. Kan moxo ni. أجعل الآلهة إلها واحدا. An ke na ri Alla no ga na kuɲa Alla baane, kuna kutu so no on jembe Alla baane ke. A ken kaba kunte ɲa, o gunde bere. Ken ko ani ga hete lemba ko ɲa. Gelli ke ga joppe ta contrôle joppe ke ta, lebu nden joppe, gajangen joppe. Kahira kundo fasaxe ya su joppe ke lenki. Ce. Maxa wotana ka gano ke koy. An ga tanga Alla mulla Alla baane ga ko, debe mure, kande mure. An ga tani karsa hulane mulla ti Alla, to ken kanu kama ho maxa marana kama. Sere halandi ga muro kana ni ga maxa magana kama. An ga ri sure be joppa, an ga ri kanu ti Alla, sure be gana noxondi, ken sure de be ra sere. Nxa an ga ri sere su kanu ti Alla, har na buren fitna ɲa gana ra kanu mena, wallahi kanu ke wata kono. Nxa an ga ri wucinne, bitoy, bitoy, koy, koy, le, fitna ko ga sagano ken ga wana an nan balle ko an ken ga man koni, am ya mun, am ya ti Alla. An ga ra kutiya. Hay ga be ga ma, be ga ma ti Alla kutina, be ga ti Alla tokina. Bitoy lila an ke li tani karsa xibare bure mu, an na xibare go muta, bati bana ngi sure be nani kutu, an ma kanu. Am ya ti Alla. Ibe ga ti Alla ni ken to xowa. An ke bay nga fare mulla. Iri ho ke be ko fare no, ndanga ini fare ngana. Iri ho ke be ga Alla fare, iri fare nga ta on ko ni, iri fare bo ko ni, ho ko ni, Maka kahiru muna ko ti fare sum kutana, ale no sum, ale no ya ko kutume, ale ho no le muni hata bakame, iri ga su Alla fa an kusu mo, qisan kusu ko ni, an ke su mo fi tarikh, an ke su mo kiwanu kusu masala. Qur'an ni mete, fare ni mete kan kanu ni sabati ni. An kumu har sanga ini faren kana, faren ta ɲana ba. Wa, i ga na sere be tana hinkanda an palle, an ga ri kanu ta, Alla ni faren kanu, ya faren ko kono galegi. Ya faren kana, ya hari Alla kana kelen, tanga Alla mulla. An ga Alla mulla, an ga Alla bata, an ga kamana Alla ɲamin kanu le beri. A ke ta hinta hinu, yani, kaban ta hinu an pa kamani wara. Imi ya ko ho ko na Alla ra, Qur'an ndiri ho ko Alla usuna tara. Iro kallara. Itleme nga Alla ma ken digan kore. Iti ka pale manga le. Iri ke ko Alla ra, kuti ga mo hani kusu, Qur'an kusu koni. Ka ke sanga Alla mulla. Iro ka Alla fare ti garante. Iti fare ko tindana. Iri ke su Alla fare na ka ke sanga fare mulla. Aba karsa wona ngiri kanu do ke dina Alla piga. To ko ra batte ngare sere gana diga me gana katanga nanti ya ko nan nga kasa bare ni maga warare. An ngiri wara sa maga mjale. Wa an ngiri yani ku kahir no ku digan kanu nga segi diga mu kuy. O ba ngari diga mu ko an ga kaba ko gere ho ko Alla gere Alla ka ho ma ɲa halle. An ga sika kendi nanti a kam mo Alla ga ka kam fana ka ho ma ɲa ke palle. Alla mo hunya. Ken cika na nanti Alla nda hunya ne tan kahira an bo salama ko. Nanti soron Alla kana, yo Alla logono. Yo ho kono Alla. An ke ma kiyano ku baga lemana. Kiya lemana ku bosino kuya. Kiyo ku barana Alla bana ga ma. Kiyo ku barana faren tunan to kenga. Kiyo ku barandi nan tondi tuwano diga ngalun tere ngalen tinti ya Alla pige be kono to ko kunna karno ko kusika na kunni ga mundiya. Nda ngana sika kendi wallahi an kagara ko an ngana sika kendi bo salama ko no. An ga kasa kanu. To kanu ke kama wo. Almaru man ahabba, sere ka fasani sebe kanu wallahi. Wada kana kota men jangu ta me kono ma ta tallan kanno Alla ken kora Qur'an no. Wallahi. Wa dara kota haramar nyangili groupe groupe. Yawma yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'mal. Haramar groupe groupe nyangili ga golun ko ni me. Groupe groupe nyangili. An ga na jena groupe an ni ay maga Alla ɲa gallo jena no gilli yome. An kuma ɲa groupe. Maga Alla ɲa gallo hena ɲa groupe. Maga Alla ɲa ga ando ya tambu kuma ɲa groupe. Maga Alla ɲa ga ando yani hilan kaboru nga me ni groupe. Maga Alla ɲa ga ando muna ko me ni groupe. Maga Alla ɲa ga ando sumbu kutano nga me ni groupe. Groupe ɲangili gilli ndolo mi nano. Ha? Sirke mi sirke ti mi nano wallahi. Jamba to ho ri gere ɲangili ho ri groupe ɲangili. Kumenu ga dome ya dome. Kumenu ga dome ti Alla pigi ya dome. Kumenu ga dome duna ya dome. Gere duna di kutume lagara kote ina me mi ile me ni. Ina ile me kono. Ina ile kutri meri. Ina ile me jagasi ina me bonondi. Ina me lebu. Wo ku dokura ku jama ku jama bonu ku jama bonote. Bisa jama. Ha? Bisatul firqa. Ku jama bul hage. La hawla wala quwwata illa billah. Ma hadi jama. Ken me jama men gay. O ku jokunya ku jama batenga. Bisatul jama. Ke jama bura ke jama nger jama de. O ku hada ku nya batenga. An ga jama konno ken kota an tini nge ga na tun matto kina. Jama bure. Jama be ga heleke. Jama helekinto. Jama be ga Alla kuta ha fisakinto tunko. Alla kuta no tunko. An ke daga duni kun groupe. Porno ha no groupe. An ke ni me ku TikTok ku ngana giri. An ke ndo kunya batenga. Aba ku ngana giri la kota ga groupe beri. An ke groupe TikTok groupe. An ŋeri me daga bure beri. An do kun problème anu. He be ga na me daga sere silama kun daga kamano kun ŋa do me. I ga na giri daga kote ga na ko be an ŋa diya. Kite be ga kutini kama. I na giri xa kapa kun ŋa ndi na do kitun kutu do me. Alhamdulillahi, illa gabe ga ma ɲa ngol noxondi. Alhamdulillahi, an cirene dangi wallahi. Illa gabe ga na ngol noxondi. Abando illa gapano ga do ma ko na imbe no ana dume khalidina fiha mukhalladina fiha ga dumanten ga noxondi ga nda baka wallahi. Khulud bila khuruj. I dumena i nda baka wallahi. Bila maut, kalle kan tayi. La yamutuna, wallahi nti kalla wallahi. La yamutu fiha wala yahya. I nta kalla i nta birene wallahi. Adhabu muqim, ɲangata dumante sabatinte, i ni ke ɲa noxondi. Nda kan jebere kan ma giri groupe burunga. Xa silamu xa be kanu talle. Ɲero Alla ngumunga. Alla ngumun kanu. Sere jike xuse. Wa sere xawya xu sere be geri dina gumen konturu. Sere jike xuse sere xawya sere be geri dina gumen xoli. Sere jike xuse sere konturu sere be geri dina gumen lebu. Wa sere jike xuse. Wa sere heleki sere waxatin bono. Wa sere biren taxasi a biren lebu. Sere biren bono sere be geri dina gumen xoni. Ken xona ngon sonde men ken woro. Wa sere nema, sere ta Quran soro, sere kapalle ma soro, sere ta galle ma soro, wa sere menjange soro, sere be dina gumen kanu. An ga ke ɲan kapalle, manga ti kasana mulati Allah. Allah ran kanu. An ke ma honi Allah nan kanu, ana hena hinna ngana lo ajana do ke kanu sababu. Mena nga soron kana. An ke be ke konna nga soron konna do Allah be. Allah ga nan gajange do panti ten. Allah gajange na murahal munafiqun, parce que munafiqun gajange kun gajange kibra dangina. A ken bira dangina, wa idha khasama fajara, munafiqin ga gajange ne bana ken dangina, buru. Wa Allah ga nan gajange la murahiga. An ŋi tando dina gumu ku contrôle ni kuna lebun, Allah wa gajange, Allah ga nan gajange do pante tana nga maduna la hara. Arangata. Allah gajange ma tangare. Amma mo gondana ne be na sababu. Allah, Allah no kisano tanga. Allah no ɲa kana no gan me kanu talle, Allah jaji kan ma. O kura kanu talle. Allah no kanu. Allah no kanu firdaus al-a'la ya rabbal alamin. بعونه وستره وجهده ورحمته وهدايته إن شاء الله تعالى. إنه لنا ذلك. أخوكم شخص هال الداعية في باماكو، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.